Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita kesadonya. Kami dari Balerong Jakarta ingin berbincang dengan anak kemenakan generasi muda Minangkabau dengan tema upaya pembekalan dalam membentuk jati diri manusia Minang masa depan. Sesuai dengan judulnya, Pitaruh Ayah, sajian nangko dikemas dalam bahasa Minang klasik dan tidak populer, tapi komunikatif. Kami sadar bahwa penyampaian melalui gaya bahasa berbunga-bunga, bahasa klise penuh ungkapan bermisabai barat, memang sulit dicerna oleh anak-anak muda masa kini. Namun aset budaya nalah langka itu mesti tawarihkan kepada generasi penerus dalam rangka pelestarian keagungan Minangkabau itu sendiri. Ya, tentu saja dengan bantuan penalaran dari kita nan tua-tua. Semoga sajian yang sederhana aku bermanfaat buat Minang tanah tercinta. Itu saja. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Onak kanduang sibiran tulang, buah kasiah timbalan nyawu. Dangakan malah nyatu-nyatu, simakkan kato ciet-ciet. Ayah na ingin bawa siat barisi pasan jo amanah, ujuknya pitaruh ayah. Nan satitia usah lupakan, kok sabarih ijanlah hilang, ganggam ari paci atagua. Kok siang jadikan tungke, malam ambiaklah kepakalang. Pidoman patang jo pagi. Tak kalau masa ulunya awam mulai insan kalaya bundo di dalam pasawangan sadang dilamun-lamun ombak. Angin badai lawi menggilo patuh tongga kilek pasabuang kalam lambukan alang-alang. Hanyalah Allah pagantuangan indah kemanu kemanggapai. Dek lamo lambek badayuang sapueh-pueh penangguangan sampai laju di kualo. Kalah turun sawah dibuang malah buah surang pesisiannya. Sawajah kepada orang nantun mandi darah sekujua badan balepong ayah ketuban. Kakinya malajang-lajang taganggam tangan nan duo bunyi patiak sepenuh kampuang cando pandeka dapet lawan. Oh buyuang kuang nak tahu, itulah anak manusia dan laia ke bumi Allah nangko laia 100 juntuangnya. Adapun tujuan mengkasihnya mangko jodarah samutibo lambang barani laya batin. Sirah hati pakai pangana indak menaruh gamang takwi. Mengapa tangan suhida mandongka menyipak-nyipak, itu maana orang baga. Medan galanggang nanyo hadang, parang nan tidak kunjung usai, nan ba ibarat buah pantun. Opak-opak sandaran badia, panembak unggan di muaro, nan ba ombak parang jopasia, musim pabilo kalarainya. Pakia bukan sembarang pakia, sorak kumando dilewakan, ibarat badia jumariam tando nagari dalam parang. Mako padu hakikatnya nak, idui adalah perjuangan. Tiok pejuang bahkan tak manang, kemenangan janjang ke istana menuju takhta di pertuan. Sesungguhnya manusia adalah raja,
badaulat di muka bumi. Allah bana menobatkan, inni ja'ilum fil ardi khalifah, aku jadikan kalian sebagai penguasa. Untuk itu ayah pesankan nak, usah menjadi rajo kalah ataupun rajo si patokah, nan bajalan manakun-nakua, nan mengecek tetagun-tagun, ragu gamang takwi jeganta, hilang banso punah martabat. Idui menjadi sarok balai, menambah gantang patanaan menyamak dalam negari. Patui banawang katawina, idui nangko indah lalamu, dunia hanya sekejap mata nan bak lagu sejamang sudah. Caliaklah contoh jo ibarat, masuk layar disambui azan, lah mati diantar dek sumbayang, antaro azan ke sumbayang di sinan kamat dibacokan, hingga itulah jatah hidup. Bakato Muhammad Iqbal, apalah kata dek beliau, umur bukan ukuran masa, hidup bukan takaran zaman, sehari singa dirimba, 1000 tahun bagi si domba. Maka jadikan diri yang singo yuang bakuaso dirimbo rayo, biasa jamang memerintah, awak menjadi khalifatullah. Sebentar tapi berkesan. Makna menjadi singo nak, bukan menggadang bakato dareh, bak kita bulah di tangan, malasau bak kandak surang. Bukan tak itu falsafahnya. Tapi biarlah setahun jaguang, pagunokan masonan pendek, bapacu marabi boko, membuat amal kebaikan. Baguno terdiri surang, tak pakai di masyarakat, manfaat selingkuh alam. Untuk apa panjang bejelo, hingga betungkek saluang api, kalau awak kiliran tangan masak lacik makan parentah, kok kunun pulo kuma bamiang manggata di dalam kampung cilako hidup itu namanya nak. Tapi hidup bukan sabateh kubur. Aduh hidup sesudah mati, panjang dan tidak kau juangan. Itulah hidup di akhirat, kamari tujuan sebenarnya. Tak kalau insan di alam roh, janjilah sudah dipabuat, batimbang mulut dengan Allah, makhluk kataat di khaliknya. Kita memacik tali kamba, usahkan dua tegang salampihna, dunia akhirat setimbangan. Nyampang kok kan dua salacie, kok kunun putuh keduanya, sinan kahanyui andam karam. Kini dirintang angan-angan, isuak diseso penyesalan, di dunia rintang yorato, di akhirat ngilojo patia, kalamlah jalan keseruku. Mengenai kisah nan wakian, ayah bapasan bawasiat, rantangkan banang kalangi, hubungkan diri dengan Allah, jalin kulindan ate bumi, pahari buhu aja manusia. Itulah nyo, hablum minallah, saratu hablum minan nas. Ibarat cancang nan duo sagaragai, kapa nan duo salabuhan, samo di awah keduanya. Manu nak kanduang janyo ayah, buah hati limpo bakurang temenan mato petang pagi. Dangakan urai paparan tantang rasio batang tubuh. Para hukama mengatakan, man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Siapa mengenal akan dirinya, kenalah pula dia dengan Tuhannya. Adapun tubuh manusia tabangun dari 3 runggo. Manulah runggo nan 3. Pertama runggo di atas, kedua runggo di tengah, dan ketiga runggo di bawah. Adapun runggo di atas, ialah ruang di kapalo bakanda isi pengetahuan. Ibarat jinamu mesin kapa, ulu tanago baliang-baliang pembalah ayah di lautan. Tasabui runggo di tengah, yaitu dado rumpun hati, sangka iman lubuk agama. Ikulah pidoman dirumudi,
Ibarat kompas di nangkodo, jan sampai sase pelayaran, hilang tujuan tanah tapi. Nan dimungkasui runggo di bawah na. Parui nan minta dikanyangkan, nan bak paraka tampe barang. Santano muatan kosong, alamat oleng jalan kapa, diampeh pembak juga lombang, menantang karam tak batumpak. Kok dimisa ke alam Minangkabau? Nan terdiri dari 3 luak, banamo luak nan 3. Pertama luak nan tuo, itulah luak tanah data, lambang kuciang rononyo kunyang. Kuciang binatang tinggi gengsi, pamor wibawa apa pengaruh, kunyang tandonyo bakuaso. Adapun arti nan terkandung, urang cadia adi kuaso sumber ilmu pengetahuan, sains teknologi katorang kini. Kedua luak nan tangah, luak agam urang namokan, warno sirah harimau campu barani karena warna, hukum nan tidak makan banding, banamo perintah syarak. Cala Allah tajam pun lai, tinggal di bawah menyampaikan, syarak Allah adat pun lai, tinggal di awak memakaikan. Moral spiritual istilahnya. Ketiga luak nambunsu, itulah luak 50. Corak hitam lambangnya kandiang. Rila yusaba bausau rumput nan tidak pantang daun. Dek lai mangko menjadi. Dek ameh sagalo kame. Dek ringgi indak nansari. Mangece iyo jepiti. Bajalan tan 7 kain. Karajo bakandak makan. Ekonomi bahasa canggihnya. Ko awak nak samperono nak. Menjadi orang baharago sadundun rohani jasmani dunia dape akhirat bulia. Mako sarekan kapalo je ilmu, panuahkan dado jo ugamo, gasaklah paru yo haratu. Di hati tungkunan 3 sinanta jarang kehidupan insan nan kamil sabatangnya. Tapi yuang usah senjang barik sabalahna. Rumi naraco menimbangmu. Jadi alah saja dipanggakkan hidup bansai tangan di bawah tegigi lidah bapi tua. Ame hurai nanang sampuakan. Loyanglah juo kece urang. Tapi mbak buah isi pantut. Kok rintiak bana ladeta. Laki talili di kapalo. Kok cadiak bana kalau suka. Kece taimpi dengan kayu. Sabaliaknya pulo nak. Awak anggia balagak cadia disangko pitih pasak lidah sombong takabua muaronyo bukalah tanda orang baiman. Geliang mbak geliang sediharare indak tahu ditampuk layu onjak ba onjak labuanyu isi gaca hampo di dalam. Mahajan tuah rang namokan di mana martabat talataknya. Di baliak nan daripada itu kok kapalo isi lapan wah. Jadi Allah pandai punio, dan di bawah muatan sari pitih sambuah bando melimpah. Tapi nyampang lungga pasak di tengah, iman goyang agama tipi, halaju haram tak bersisia, hanyut sarantau kapawasi. Andaknya nak, jadi rangkayo suku dimakan, ringan tangan menolong orang, amal ibadah izan sumbiang, taguah hubungan dengan Allah. Kok tumbuh awak orang jadi kusui satulah menyalasai karuah baringan mempajannya maha upe murah nasihat di sinan sanjuang talatak. Mako daripada itu nak setiok kako kediawai rundiang sapatah kadisabui bule kan bana katu hati sesuai judisiak katu batin. Naikkan dulu kata raju uku aja jangko hukum syara laiko dalam rida Allah. Itulah naraco nan tak paliang saratu bungka nan piawai indak bagi cuah salamonya. Nak kandung balahan jiwa jarik sama tu ayah bundo putih tak jua ke diuleh. Setiap ke badan diri ayah
Urang nan bukan cadak pandai ilmu umpang sekolah tangguang. Mengaji tak sampai katam rumi layah berito. Tak mungkin si bisu ke banyanyi, mustahil si lumpuh ke menari, baarang buto ke membimbing. Hanyong, dek rajin menyimak nak dari alam ayah berguru di sinan dapet pengajian. Mari kita cari rasionya. Di balun sabalun kuku di kambang saleba alam, alam tak kambang jadi guru, bumi jalani ado di dalam. Tuah cilaku nan paluki, dicaliak jomato batin, diambiak kauji paham, sinan kesayah maknanya. Maka bakatolah orang bijak, agaran buah tutuanya. Ado ampek suruh ampek tagahnya. Nan pertama, iduilah barumpunawa, jandi contoh sifat tibaro. Dan kedua, tiru baringin tangah padang, jauhkan hidup bak yambang. Dan ketiga, simakkan anau dalam rimbo, pantangkan jadi bio-bio. Dan keempat, jadilah ibarat paku, usah sarumang jadi lalu. Iko paparan tapasiannya nak. Baalah garan rumpun awa disabui juo bulah bambu banso batuang ataupun talang. Kok nyampang tumbuh di lereng tanah suko tabiang memuji. Kok taklah urek na mengungkuang taban badoro sedionya. Bukit pun aman santoso lurah di bawah kelinduangan. Gagang menjelo dapet junjuang tumpuan alang tabang jauh. Pipik besarang di dahannya badai tampang dek rimbunnya. Masura buang carian orang, kok gadang banyak manfaat, lah tuo pagunoju, tagi sia makin berkilat. Baitulah sifat ke dipakai nak. Di mana pun bumi dipijak, di kampung atau di rantau, membawa rahmat orang banyak. Pandai-pandai bermasyarakat, tahu-tahu menenggang rasu, usah pamaha tapi rugi, agak ayurang berkuliliang. Mengecek siang mencalik-caliat. Mengecek malam mahaga-agak, bapikia tak mengatakan, tapi jangan dikatakan nan tapikia. Kok makan nan kalama dia awak, batu tua nan kalama dia orang. Sebab itu jangan ayah. Luko dek pisau tampak darah, 2-3 tawih penawa, cegak nan tidak tampak bakeh. Tapi luko dek lidah sari ubeknya nak, mandanyi kebun-ubun manggaga kerangkai hati. Di luar mungkin tak bakasan, di dalam menaruh kasam. Nan bak kain dimakan ngangi, lipek patahnya tak berubah, di kambang tak buat teoragi, dandam kesumat salamunya. Selain nan daripada itu nak, setinggi-tinggi batang batuang, pucuaknya tunduk ke bawah, mencalik bumi tampai tumbuh, jaso nan tidak terlupakan. Sambil babisiak makih rabuang, kok sampai kalian gadang isua, usah lupukan jaso tanah, tahu membalih budi bayak. Oh lamahnya pulau ke disabui, manciwi dipupui angin, manggerai ditundur ribui, bak cando-cando ketumbang, usah patah retak pun tidur, tagak semakin terguaju. Satiok rueh bersembilu, bilang buku bermatan pulau langkuk joduri juniangnya, namun tabung kuih dalam kalupa, dari luar tak tampak rupa. Artinya nak, semantang awak sedang diateh, usah panden-pandai diadadu, uju takabua tu namanya, talarang bana diuga moyong, tak cecek sepanjang adat. Orang hidup banyak petua, orang mati banyak tiramai. Lawi sati rantau babegu, pasianyo barang jauh pulau. Ikhlas-ikhlas kalau menolong, suko-suko joko baragia, manyada sekali jangan. Sebaliknya pulau, usah lupakan jasa orang, walau sehalih bijo bayam, gadang paidah manfaatnya. Pamaaf sabajarilah, habiskan sumpah begumam, biar orang baniat buruk awak budi bayak juo. Pakaikan bana tu nak kanduang, usah dilengah dicayahkan. Itu satantang bula bambu.
Baalah pulo jeti barau, cubo disimak didangakan nak dapet paham makimahnya rai resio nak tersimpan. Iduit ti barau berumpun-rumpun, batangnya barueh-rueh, badaun panjang bakal lupa. Diko disilau dari jauh, seruman bana bentuk tabu. Tapi di mamah indak baraya, dikunyah hamba rasanya, pencuh gadang mukironyo. Nyampang inyo tumbuh di lereng atau di tanah ketinggian sinan tabuka rasionya. Barambui angin kemudian tibarau maduk kemudian. Kok bakisa arah kailia inyo bapaliang kian pulau. Joko ditumpu dari ate lah satu manggu-anggua. Urang diam inyo marumua kian iyo kemari iyo lawan jokawan samo iyo tado dan tidak iyo. Tibo kunyang lah masuk kunyang. Urang biru inyo pun biru datang dan hijau jadi juo kampanye sirah satu pulau indak bapandirian. Kasudahannya jadi antimun bungkuak nak masuk karanjang tak baik tongkok pai indak menukuak pulang indak mengurangi haragu bara diri awak. Mbak kece urang di TV kue itulah lambang kepalsuan penuh kepura-puraan tanpa motivasi munafik tidak berprinsip. Awak kau mesti jujur lah. Ku indak katakan indak, ku iyo nyatokan iyo. Ijan takah si puli cokok di tanah nyoba darai takicuah urang sebalik. Laga mbak cando urang kayu mengecek pantang di bawah. Baagen yang saratu mantiak perak sapuah di jarinya baju salang balagakan sarawa bagan tiak juo. Tiok kalapau tiak utang, kian bon kamari pinjam dari beko kabari suak sekali haram babayaran. Anak caca tabang di benteng tibo di benteng makan padi, awak rancak kupiah tel yang geresek saku tak berisi. Jauhkan bana tu nak kanduang. Onge kecik orang kampung, bahan gunjangan di palanta. Ada pulun seorang cadiak. Manggaleh inyonan santiang impor ekspor buah tutuannya bursa efek mania menyabui pesok kawan santuangnya. Juagamo baitu pulo. Juagamo mahajan siak nahung saraf mantiak maani tafsir khazin Imam Ghazali sumbayang baganti hari. Politik dikatakan. Orde baru jo reformasi soal moneter pembangunan ulu nuklir tenaga atom Israel sanjuang-sanjuang. Nawa baga juara balai sihia juga yuang ilimu hitam kumpu karate silet tuo sadonyo putih di baliau digarega layu sunginya. Kota soal berburu pulau anjiangnya paling batuah lupa gerai kelupa batuang dado lapang jangkia tergantung pinang-pinang bapaneh pulau 9 buki kejarannya kakandia kaki tigol yang kane sayang kabangkai sekali haram. Baik pulau nak ado nan mengaku pakar adat pantun papatah mayabana luak tigo lareh nan duo kato ampe undang do baleh pecahan undang 20 di male inyola tampak kameh manitah persembahan ayam kinantan di galanggau. Tapi parangai bacilapui tibo kusui manjenjo datang karuah mengundak-undak berundiang nak manang surang maintai kato berjupang mangecek dak basitinah. Nan sandak sabuliah nyona. Ku iyo awak urang tahu, konon mengaku cadak pandai. Bananyo manhan bandiang, kok luruh makanan pilihan. Tapi nyampang awak orang tak tahu, usah bapura-pura tahu. Apalagi mengaku tahu, aku parah kok. Konghucu mengatakan, orang yang paling bodoh ialah orang yang tak tahu bahwa dia tidak tahu. Orang yang tahu bahasa inyo tu nak tahu, aku bisa dia tahu kok. Bisa diajar. Tapi nan susah nak, nyo ndak tahu kalau inyo tu ndak tahu. Aku penyakit abi hubek tinggal menanti ajalulah. Jadi tak bisa diturunkan, bodoh tak dapat diajari. Itulah sifat cilaku, buangkan bana jauh-jauh.
Kini baraliah pulau kaji aduk kadiri kayu gadang baringin urang namongkan. Baurek cukam ke tanah jauh tahun jam kapitalo panuhlah bumi da umpunyo rimbun rampak saleba alam. Dek gampo indak tabokekkan dek badai alunyo kasakah konolah goyang angin lalu. Taguh pendirian, istiqamah dan tegar berprinsip. Kalau yakin tumbuh dipaham, sikap nan tidak urang ungkai, sajangka duduk nak kisah, satampuk tagak tak papaliang. Walau baalah bujuk arayu, haram kunyang karena kuni, pantang lama ada ulah santan. Rugi jo pitih tak baitong, jariah jo payah tak batumang, resiko tumah namanya. Tapi jangan diago martabatnya. Lompek salompek ambuat tibo, indak maserak katuduo, tak duit mati pun jadi. Kayu baringin pucuaknya cewang kalangi tinggi melepai awan biru pidoman musafir lalu. Daun rimbun bakeh bata dua tampek balinduang kehujanan paneh keganti payung panji. Ureknya bakeh baselo batang dan gampa kesandaran dahan narampak pagantuangan. Artinya nak panutan. Jadi bakeh batanyo kayo ketampek salang tenggang bagak tumpuan rang mangadu. Satitiak katonyo dilawikan. Garak jogari jadi contoh sifat kesuri ketuladan sumara dalam nagari. Peduli dengan lingkungan, baik itu ungkapan masuk ini. Walau inyo tinggi menjulang, tapi tagaknya melinduangi bukan main pok nan di bawah. Bia gadangnya tabi rumbut, gadang menenggang kenan kete, indak melendo menggalasam. Itulah pemimpin sejatinya, bukan pimpinan dek jabatan. Semantang berpisau tajam, indak sembarang dirawi kendah. Joko menembak balamat diawah mangko ditabang sesuai ukuran jangko. Tapi kalau lanyau ateh daram ke bawah, karusuak siku memain kamuku mendongkak-dongkak, atau nerunciang juanan barawi, membali gantang balanjong menjual cupak bakaruak, bukalah sifat dek baringin nak. Ingatlah, apabila kayu larabah, baalah bana kagadangnya batang lapuak daun karoge, jan diarok bapucuk lai antah tindawan kabungonya. Tuahnan lamo hilang laleh, jo koncek-koncek labat tonggo, badan dikabuang-kabuang urang, tangguanglah doso salamonyo. Pahamkan bana tu nak kanduang, ubek makan antikan pantang, nak jauh bala jo penyakit. Lausai kaji jo baringin giliran Kiambang tu parenai dangala pulau paparannya. Tasabui tantang Kiambang itu samalang malangung tuang. Iduknya menyisi-nyisiah kok tagak menapi-napi. Ketangah takui galombang kadari menantang mati. Lai baure indak cukam tajuntai kapalang turun. Walau tumbuhnya di hati hati. Tapi tarandam-randam tak basah, tarapuang-rapuang tak anyui. Bidua lalu awak bersibak de angin badai betundo, kok kunun dia mampekkan. Kiambang, simbol manusia rapuh. Lamah darah bamental loyo, gamang tak punya jati diri, kian sayu kemari senjang. Sedangkan hidup angko persaingan medan ganas musuh sebalik. Nahiri parang jobarani, tapi bak pantun-pantun urang, putuh taraju walang-alang cabiak karateh tentang bingkai, hidup nanusah mengapalang, tak kayu barani pakai. Ragu-ragu dalam bersikap, bimbang mengambil keputusan, alamat karam ditapi lah kalah sebelum parang. Urang penggamang mati jatuh,
orang pandingin mati anyu takut je bayang-bayang surang. Di sabab korn itu nak, yakin-yakin je pendirian, taguh-taguh sampai tagak. Jan bak payung tagaje pasak cuayam dianjak malam. Saseyui angin madatang salayang rinai menimpu awak laki kucik matiaka. Nayakkan panji-panji yang yuang, bangkitkan Nur Muhammad kipeh labaru tungku batik. Sakali kinantan kagalanggang kalah jumanang ladi adang, patah sayuk betungkek paruah pantangkan balik ke kandang. Jukuk sepancuang tak memutih, kalau salangkah alun sampai kini gagal bisa ulangi. Dibalik-balik bak memanggang ratu masaknya luar dalam, diulang-ulang bak menyapuah sinan ke nampak kumiliknya. Sebab kata orang bijak, kegagalan adalah sukses yang tertunda. Camkan itu nak. Kini pelajaran nan ketiga yang falsafah anau dirimbu, simakkan pulau rasionya. Tumbuh tarago orang tanam barabui sigai nak memanjik sabalik kampuang mencarinya. Saja urek lapeh kapucuak dari luar taruh ke dalam indak suatu nan terbuang. Batangnya mengandung sagu, makanan orang sanagari jokudo-kudo melamakan. Ruyuang diambil ke pincuran, kok dikabuang di bala-bala, elok kakasau je kalantai, kapaga na rancapana. Daunan tuo jadi atok, nan mudo ke daun rokok, lidih susun jadi sapu. Ijuaknya untuk ketali, saga pun banyak kegunanya, buah lama nirunya manih, dimasak menjadi gulo di param tua namanya, kok rasan itulah cukup. Sampai kami yang palapahnya, tak pakai karabu api, sabalun datang cati ronson ada buat pemancing cati dakeh. Sungguh pun awak orang betuah, banso anau indak takabua sipai sombong jawa sekali. Tagaknya menjauh-jauh, indak memilih tanah tumbuh. Di bukit, di lurah dalam, di lereng atau nandata, dia di gurun tanah lakuang, inyo besanang hati juo. Daunnya tak rimbuname, indak menggaduh suok kida, kok gugua sila rutuo jatuh belunggua di rumpunyo indak kasih seorang kaladang. Santano manusia mencontoh anau, batang sampia namunyo juo, maku pastilah. Nagari aman kampuang santoso kemah ripah loh jenami bareh murah tanam menjadi. Itulah masyarakat adil makmur di bawah naungan ridha Allah, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Sebab itu kata ayahna, tiap orang berpancarian mempunyai aduk masing-masing. Tak ada istilah pengangguran, tak timbun jurang kemiskinan, hilanglah bingit kenan kayu, kecemburuan sosial kecil pemimpin. Sadanya berpotensi, sadanya aktif, sadanya kreatif, sadanya produktif, mandiri hidupnya. Nan buto mengambil asuang, nan pakak malah pebadia, nan lumpuh manggaru ayam, nan bingung suah-suahan. Inilah sumber daya manusia, modal utama pembangunan. Niro ndak boleh sombong kelidih dah. Ko indaklah karajo sapu batumpuak saruk di laman bima kata pe adipura. Walau hanya miang palapah usah dileceh diremehkan, daerah buat kai dui api, de api masak nan matah. Mako nyampang ko idui tak baguno, Ilyas santai mudia bermain lah gadang bagendong juo hidup bagantuang keranggae. Malulah awak bakehanau kuranglah pulau dari sampia. Inuk manuangkan tu nak kanduang, bau berpikir dalam-dalam. Kaba baraliah hanyolai sungguh baraliah sinan juo tokaji tentang bio-bio.
Dan dikatakan bio-bio nak bagagang panjang memanjek biasa tumbuh di baluka saujuk je kacang paga. Buahnya berduyun-duyun, rononyo bak kunyang ame halwih cebulu anak kucing. Itulah miang sabananya. Mako selain bernama bio-bio, kacang miang namanya juo jaranglah orang nan tak tahu. Deinyo bagagang panjang, bio-bio menjala tanah supaya tagak ba urang pulau tapaso malilik batang bagantuang kerantiang kayu. Banyak kacang pakaro kacang miang paliang menggata. Gata dek miang bio-bio taseso sa batang tubuh. Ba bana sakit kadiahnya sulit lah ayah mengatakan tanyo ke urang namarasai. Sumpah sarapah caci makian upek caraco cari bungkang disisiah salamu hidup. Jangankan kamadake mandanga namungnya sajo urang ajajo menggarutu kok kunun menggatia kepamenan. Mainda urang beke lalu joapi memunahkannya tunggu dikikih dilantiangkan baitu doso kecamyang. Mako nyampang kok kita manusia memakai sifat bio-bio sakampuang kanai miangno manggata bilang nagai. Jauhkan sifat nambak kian naknyo salaman idi awak. Coba angino ang bayangkan. Ulah de aswang jepi tanah guinjiang kian kincah kemari. Bisa merarak kasih sayang urang balaki sibaknya. Tiba di dagang baniago. Labiah ditimpo kebakaran. Santano api nama makan tinggal yuo puntuang baronyo. Taga adek bini dan ki urang toke menjadi anak buah. Nyampang kok kantua ditimponyo. Direktur masuk pinjaro, manajer ditukar tagak, komisaris taborendong, kini PT batu katangan. Untuk itu ayah ingatkan, hati-hati dalam bagawa. Banyak bertamu bio-bio nak ulek bulu istilah lain. Ba karena bio-bio nak mului manih baso ketujuh awak talen perlente pulau sia mendake kenemiang. Ado kalonyo potongan dukun, paham rasio hati orang, ahli membaca rata tangan ramuan manto ke manto. Kadang-kadang takau lama, hadisnya beruntun-runtun, mengucap taruh sabanta babuya orang disuahnya. Ado pula bantuak sarjana, mai aja pasal undang-undang soal liberal demokrasi copakar demokratipi. Pendeknya nak bajalin tutu aja otak berisi aswang pitanah nan indah diado kenyo. Pura-pura ibu kasihan gayanya ingin nak menolong. Berisua orang lata gagau maraguang sepanjang jalan beliau mengakak di sebaliknya. Madoi orang macam itu nak. Nak aman nak janta seso ado sifat yang dipakai yaitu menjauh. Mencuba merambah bio-bio. Keinyo dioyak dari bawah atau diruntun dari atas. Alamek miangnya batebaran badan nang juo nang kagata. Kalau masuk ke palang tangguang, sakadar mendebat menumpalah, eloklah menyisiah sajo uang. Sebab dialih lubang jarunya sulit mencari jalan banang. Indak batali ke diri atau bertampuak ke dijinjang, selain dandam parang batin, batinju kesudahannya. Basuo pantun orang, jam gadang di bukit tinggi talatak di pasar teh tukang palindih dahulunya. Haluh karaja orang kini mengarang bungo yu karate dek kumbang besasok yu. Nak duo pantun sailing babuah rambai digugua bungo disasok barau-barau ulah parangai kayu bungkua cahaya malaleh kudak kabau. Pahamkan dana tu nak kanduang. Jago diri yang kini miang apalagi menjadi miang samu cilaku keduanya. Ikon jadi contoh tauladanina, yaitu kehidupan paku atau pakis. Sajak dulu di ranah Minang takato bana gulai paku sampai kini musawa jua.
Malah indak saja di kampung awak, lapeh ke Jawa, ke Makassar, ke Ambon, ke Kalimantan, Malaysia, di Darussalam, populer ketupek gulai paku lontong Padang namanya sinan. Paliang sero dicampur jariang ataupun jaurai patai, serak-serakkan udang halui. Asamnya asam belimbiang, bungo sambuang, kawan nyobana, narmatik ijan makan. Kau nak tahu dalam mak paku, cuba diulang mangei lah masiak mengkunya sero. Tapi adu seketek maibu. Menurut pituah Angku Doto ataupun pakar kesihatan, gulai paku indak bergizi senasib pulau Cubada. Manganyang indak bervitamin. Biarlah kebahannya pak. Nanyato gulai paku, gulai Cubada itulah milik awak, aset budaya Minangkabau. Semenjak alun barabalun masolawi secampak jalo sangkik becawan panarahan Marapi sagadang taluai piak paku Cubada ala suo. Nah kita tinggalkan gizi menggizi, disilau sifat-sifatnya tu ambil ke jadi guru. Dari rasio idik paku ada bana yang jadi contoh diambil suri jetuladan, yaitu perjuangan menantang hidup, struggle for life kata si boleh, yaitu gigih, percaya diri dan jujur. Itu nampak tu, itu simak. Coba orang lihat ang pandangi. Indak saja di tanah lambu, di tanah napa inyo hidup diselek batu jadi juo. Malahan di dahan kayu tumbuh paku, di batang karambia bisa subur sampai ke pucuk-pucuk atok. Sungguh menjadi penggembara, hidupnya indak menyesu, makannya mencari sorang, indak menggaduh orang lain, bak bindalu ingkok derimau. Mandiri. Tuh, itu yang patut yang tiruna, contoh tuladan kepedoman. Setantang gigih juga gagah, calialah perjuangannya. Walau dihalang dirintangi baluka mahambek paneh angin pun indak dapat lalu ulah diangkuah kayu gadang, inyo mampu bertahan hidup di bawah bayangan kesombongan. Baru kapatangkan dan sabik pagi cako dilanyo kabau atau ditimpo kayu mati sehingga punah tinggal tungguannya. Besok pagi bataruak pulau sapakan balik merimbo. Paneh bertahun tak membaah. Di parun bapantang punah antah ko urek antah bujuk. Tapi sepanjang rumpun tak binaso paku ketetap hidup yo. Sedangkan paku banso tumbuhan nak indak baraka tak baraso, indak pulau punya gairah. Lai gigih mencari hidup, manga kalian kok menganggur? Banyaklah contoh hayal dia. Tak sampang di perantauan tak tumbuh au saugale ondoh poroh pulang ke kampung. Pangacuit. Kau pedagang rasa tak mungkin pokok tandih berkadai indak. Carilah matolok kat lain, manga kau lari dari porok. Tak kantang lompek ke tukang, indak lanteh cuba berkuli. Kandas juo bae mau jek. Jadi cingkari akan lanteh yo, tukang cebok di lapon nasi. Pendeknya usaho. Nyampang pulau karena PHK. Maranti jadi pegawai ijalah suntuak matiaka. Ujuangnya seteres putih asu, akhirnya memanuang galak surang atau merusuak jalan meminteh dicara boto baigon babuyah mencuang dalam biliar. Bodoh. Dan kau sah kalau basipe dua jari mahagin menjual ganja bajudi togel jampuk menempe jutan tegirang. Itu satu. Nyampang kok balik pulang kampung. Basawah membuka ladang beparak tinaman mudo karamba terana ayam syukur bana turun petani. Aiko indah. Sawah tinggal ladang merimbo hutan kosong lahan talantar inyo nan sungguh di palanta tang hari di lapaujo. Domino balapi-lapi ya. Gurau je kincah nan utamo rokok je pusa minta kagai sehingga diluluak tajak balabiah dilapiak pinggang tak cukup. Pamaleh kanker je tumor dalam hidupna. Panyagan pembarek tandan pamaleh lambek berkisah dan suku tangan di bawah. Tantang cilako kami dulu.
bagayui ke orang tua babaliak makan ke pusako apalagi merengek-rengek. Pacar dan lagadang pulau bak kawinkan bak aku dan ayah atau manjua je manggadai, itu haram di anak Minang. Taradok pulau ke pelajar lamah mental pengaluh panjang kanai deo putui sekolah patui baraja baki paku. Mantang-mantang anak kuliah ngensi bana turun ke pasar namun menjadi kutu rumah penganggur intelek kecil orang. Sebab rumus yang dipakainya guna sekolah jadi pegawai. Maka dari itu nak deang kinilah SMA iswak kok jadi mahasiswa. Nyampang tak sampai di wisuda, usah pasang jari sama tu jadi pegawai yang ketujuh. Karena pitih tiok manggari sogok menyogok lah biasa ayah yang tidak ada dayo. Jangan tak goda bana aja pegawai. Kau indak di kantu anak makan berasi juandaknya. Mesti sanggup hidup mandiri, buka usaha tagak surang berdikari berwasasta. Harus itu. Ingat kata Bung Karno, kesempatan itu bukan ditunggu, tapi diciptakan. Kalau hanya hidup menunggu, samu awak jalawalawa sifat pasif umah namanya. Sebagai pemuda Minang, harus progresif dan dinamis, baik itu karakter anak muda watak pusako ninyakmu yang kini kalian mewarisi. Itu tadi nangka ditiru contoh tuladan dari paku. Dan kini simakkan pulau yang laku parangai dek bindalu sipai cilako buruk laku. Baabana sosok bindalu tu. Tak kalau bamulai inggo menempe di kulit daun, duduk di ujung-ujung rantiang jaso di buruang membawanya. Eloklah baso batang limau, rang bata dua di bonanya, dijamu dia makan. Malam di bari lapi. Dek lama lambek menumpang, mulai berpucuk salai daun. Kian hari bertambah rimbun, urek menjelo-jelo juo kini melilik mengulampai. Dek lama idik menumpang, nyo barantiang badahan rampak, badaun berbunga kambang, batang gampa, urek mencakam kalah lapangka dek sialek. Kini limau tinggal jenamo, ujudnya nyatu labing dalu, sumpah bagumam nyetangguangkan. Jauhkan sipek nambah itu nak, gadanglah dosa mudaratnya. Nan sehendaknya, awak buliah orang tak rugi. Jangan kalama di awak surang, jadi buruak tu mana monyo, licik kata orang sebarang. Dia hati bahkan tak jantung nan ba ulando minta tanah buruak laku jahit perengai aka ciluah busuak pangana penjajah penyasut darah. Baringek para pujangga, jangan ciptakan kebahagiaan di atas derita orang lain. Bapak Minang mengatakan pula, lama dia awak ketujuh dia orang, raso di bawah nanya, pareso di bawah turun, menyawa usah mengaruhi. Santano budi lata singi na alam sampi langkah tertumbuh rumit betenggang bakalaka badan di sisiah orang banyak. Dangala pantun rang saiswa. Dek ribui rabah lapadi dicupak datuk tumangguang. Kalau hidup indak berbudi duduk tagak kumari cangguang. Nak dua pantun sairiang. Babelok babilin-bilin dicapu padi ketabi. Dek elok orang tak ingin, dek baso orang nanggari. Kutumbuh bainduak samang na tenggang amanah kebinaso pitaruah di paliaro martabat dijunjung tinggi tunjukkan jaso berdibaya semantang orang lebih cayo awak kuli disangkoto ke baa kalatia ujung jari ange atadah dari cangkia nyampang anak hidup di rantau agak-agak di kampung orang bumi dipijak usah lambang lawi ditampuah jan baria bayi adanya carusinan, isi cupaknya nanta tagak, tiru ragian nanta kambang. Kok bakato di bawah-bawah,
manyawa dililia usah pengiah penggisia kecik mai kuai tiak jantan. Lanyato si pontong tak bajari cincin nameh baparagokan. Orang lah mati kelaparan rimah masapu kailaman pantangkan bana tu nak kandung. Membunyikan TV radio usah sahabi-habi puta tenggang sabalah menyualah. Antah anaknya baru lalu taga dua orang sedang dama mati na sama ibu. Semantang awak naya onda agai orang jalan kaki kanai potong indak membawa anak nan bedo kabu ibu lakap. Jo Arif anak menyawa paham di batin menampuangkan sinanlah talagu ilmu ayah janiah sayaknya landai tampe maranang akabudi. Dek sabab karena itu sungguh-sungguh anak berguru arih maliek nan kesire memandang jomato batin baca isyarat dari alam. Itu anjuran dalam syarahna. Tuhan bana memerintahkan ikra baca kata Allah. Di samping membaca nan tatuli banamo ayat Qur'aniyah baca pulo alam nangko banamo ayat kauniyah. Allah menuntut bakai kita berguru ke alam nan takambang. Afala ta'qilun, afala tubsirun, afala ta'lamun, afala tatafakkarun. Apakah kamu tidak pikirkan ya ulil albab? Itu tanya Allah. Ketahuilah, walau bindalu dan bakaji buluh bambu jo batang anau atau kiambang sarato paku tibarau jo bio bindalu di simak pulo sadonyo suri jutulatan. Nak kanduang badan biayah lah panjang curai paparan bajelo kisah tapasia mengaji rahasia alam. Tapi ba'awa kata bamulai ayah bukalah jadi pandai nak buto di dalam pengetahuan rabun ditantang pengalaman. Maka ibarat si buto meresek gajah nan takaca baru ikuannya alun tua sabatang panjang. Baiklah tadi lah kami tatiangkan pitaruh ayah sesi pertama. InsyaAllah akan menyusul paket berikutnya khusus untuk anak pedusi si upiak dan jolong gadang. Anak kemenakan kami tercinta di ranah maupun di rantau. Ada pepatah Minang mengatakan malu bertanya sasek di jalan sagan bagalah hanyut serantau. Untuk itu, sehubungan dengan isi paparan kami cako, seandainya makna kata alun jaleh kurang paham ujuk ingkasui, silahkan tanya orang yang tahu. Tanya ke mama, ke ayah, ke mande atau ke beliau nan tua-tua. Minta diterjemahkan ke dalam kalimat simpel bahasa Minang sehari-hari atau ke dalam bahasa Indonesia populer agar mendapat pemahaman yang benar dan baik. Itu saja harapan kami dari Balerong. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh